Hello guys, may buntag sa inyong tanan lang guys. Luto kaguan guys, lumpia guys. Dudong mo nagkuan. Guys. Napoy pinamay na guys, binamay guys. Guys, gasiga guys. Sulbong aso ni guys. Sulbong aso. Puminto ni guys, oh. Pabo ni guys, pabo. Guys, pabo. Ready na ang pabo. Ready na ang pabo guys, oh. Kaya tulutuon guys. Birthday man ni Bunso ron guys. Full power na ba yan? Kailangan sa yan. Narag si ikan guys, oh, Bunso guys. Guys, dulaw black top guys. Birthday ni Bunso ron guys. Guys. Birthday ni Bunso. Pa-birthday Bunso. Ganda yung edad Bunso. Heaven. Pinlatan guys, oh. Pinlatan. Daghan naman ako ano. Guys, lumpia guys. Para kan sa arong kan. Birthday magkaroon ni kan guys. Baby guys. Birthday sa mga gusto guys. Magluto. Binagmay guys. Binagmay lang guys. Binagmay. Gasigara ang mga ano guys. Gasulbong aso. Ha. Saan ang nilatan eh? Binamay. Binamay. Palit mo cake ba? Ang palit ang cake mo. Si Bibi, cake daw yan ha eh. Cake daw yan. Kauno, wait lang. Papo. Papo ni guys. Papo. Papo, anak po kayo guys. Look at this guys, papo. Yan. That's all, thank you. Aras kuya. Papo. Lumpia. Lumpia men. Lumpia. Kuan si dudong lumpia.